Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc muoc mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi yie duqv maaih ziangh hoc aengx da'nqaang daaih taux naaiv nyei gou mbuo nyei biauv naaiv. Liuz daaih taux naaiv daaih liuz daaih mangc ninh yaac mienh gox mienh gox aqv deix aqv nor. Ih hnoi doix jienv ninh cuotv seix hnoi daaih naaiv nziaauc taux naaiv. Wuov zanc yie mv baac yiem ga'naaiv lorqc, duqv 83 hnyangx aqv nyei gou aqv. Liuz ndau wuov ih zanc yie daaih taux naaiv ninh mbuo nyei, yiem ninh mbuo nyei gaengh ndaangc liuz deix dangh aengx bieqc wuov gu'nyuoz liuz naaiv dangh mbuo gan jiex mingh mangc gu'nyuoz mangc gaax hnangv haaix nor. Ih zanc naaiv jangx taux ga'nyiec naaiv, naaiv ninh mbuo biauv naaiv. Biauv dongh naaiv mangc gaax ninh mbuo cie, o, biauv cie ga'naaiv. Naaiv ninh mbuo biauv trailer naaiv, yie naaiv ga'naaiv yaauc gorx. Mienh muoz-doic aac, naaiv ih zanc yie mbuo i muoz caux daaih yie naaiv. Liuz daaih taux naaiv daaih liuz yie mbuo i muoz naaiv ziux deix fangx bun mbuo mienh muoz-doic muoz-doic mangc. Yie dauh youz Nyanv naaiv, nyei gou nyei dorn Nyanv yiem sie loh daaih, daaih go nyei oc, bieqc cie ndaix daaih. Haaix nor Nyanv naaiv? New trailer naaiv, new trailer ga'naaiv yaauc mv yaauc. Nyei diqc daanx nqaang naaiv oc, mienh muoz mbuo mangc gaax naaiv. Naaiv biauv cie naaiv nzueic gorx. Biauv cie, i dauh fu'jueiv, maaih dauh auv caux yie. Kov horpc hnoi. Meih mbuo daaih niu naaiv daaih. Nongc nyei truck, truck tor, tor daaih. Daaih, yie jiex njiec naaiv ih ndongc haaix lauh, 1 hnoi, 2 hnoi. 12 mong. 12 norm ziangh hoc, 12 mong. O, daaih go haic nyei oc. Yaac haaix duqv daaih taux naaiv duqv buatc mienh muoz-doic hnangv nor, daaih taux buatc muoz-doic fun-faqv camv gorn naaic haiz hnangv nor nyei. Hopv mbie, hopv mbie, njien-youh hopv mbie nor. Ndau mienh muoz-doic gan jienv mbuo mingh deix dangh bieqc gu'nyuoz oc. Gu'nyuoz biauv wuov kuh mangc nyei gu'nyuoz dangh mbuo ziux wuov gu'nyuoz bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Yie gan jienv mbuo mingh mangc gaax oc. All right, all day, celebrate all life. All right, thank you. Laengz zingh. Taux naaiv loz-deic-bung Oroville saengv daaih loh, mienh muoz-doic mangc gaax naaiv. Wuov zanc yie yiem norm dorngx, yie naaiv norm mungv cuotv mingh. Ih hnoi da'nqaang daaih naaiv. Mienh muoz-doic ga'naaiv camv nyei. Be careful. Mienh muoz-doic camv nyei. Naaiv yietc zungv naaiv nyei gou nyei fun-faqv maaih camv nyei, camv dauh nyei. Dauh naaiv nyei youz, nyei youz baac mba'biei baeqc mi'aqv. Dauh dorc, dauh naaiv dorc, nyei dorc. Laengz zingh oc mienh muoz, laengz zingh ih hnoi nduov wuov maaih mienh muoz-doic camv nyei daaih tengx jienv zoux gong kouv nyei, yaac yaac jorm mv baac guangc jienv ninh mbuo ziangh hoc daaih tengx jienv zoux gong hoc maa nyei cuotv seix hnoi, mbuo gengh a'hneiv laengz zingh haic oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh oc. Maaih deix daaih nyei mv daaih nyei yiem haaix buatc nyei yaac mbuo yaac nduov wuov tengx jienv hoc nyei laengz zingh. Gorngv mbuo naaiv. Maaih jaax-zinh gaax. Dauh se jaax nziex dorc, maaih jaax-zinh gaax. Dauh yaac maiv nziex, dauh naaiv, dauh nziex, dauh naaiv, faam nziex, faam youz, faam nziex, faam youz oc. Mv zeiz nziex, youz dorngc, nziex naaiv dorngc haic ninh. Faam youz, youz dorngc mbuox mingh. Dorngc mbuox mv duqv. If you go into the tent, you'll see the circle right in front. Walk to your right, counterclockwise. You will have to come. Okay, one, naaiv dorh mbuo ninh njaaux mbuo hnangv nor, ninh zorqv ga'naaiv nyanc nor. Deix naaiv fiev dorn naaiv zongx. Naaiv biauv-ziouv gux Strawberry shortcake is my favorite. Yeah, you get it, Tomo. Tomo. Yeah, she's laughing. Yietc zungv deix naaiv fun-faqv nzengc. Yietc zungv naaiv nyei fun-faqv maaih mba'naaiv gouv nyei buonc fu'jueiv ga'naaiv camv camv. Naaiv nyei gouv dongh naaiv ga'naaiv fun-faqv camv gorx buangv nzengc. Everyone's got camera, right? Dauh youz, dauh nziex, i dauh. Mv gouv dongh naaiv oc, deix yietc zungv ninh nyei fun-faqv naamh nyouz maaih camv gorx ga'naaiv buangv nzengc naaiv ninh nyei fun-faqv hnangv. Fun-faqv fu'jueiv. Aengx maaih deix tangx mv duqv kungx daaih, gorngv daaih nzoih naaiv gauh camv naaiv. Gouv naaiv duqv 83 hnyangx aqv, ih hnyangx aqv. Naaiv lai hnaangx yungc horngh zoux nzoih yiem naaiv mienh muoz. Mienh muoz mbuo mangc ga'naaiv mbiauz kuv kuv naaiv. Haaix nyungc mbiauz mv hiuv, haaix nyungc mbiauz naaiv? Haaix naaiv? Nzuqc ndaangc hlo nor, sniper. O, zeiz sic naaiv gengh hlo dingc. Daaih naaiv mbuo buatc hnangv naaiv mba'biei baeqc mv baac naaiv nyei youz oc, naaiv ninh gauh lunx yie. Yie saengx yie mba'biei mv nangc ndongc ninh baeqc, mv baac yie zoux gorx nyei. Nyiemc zien naaiv, naaiv daaih nyomc daaih hnangv fai lorqc? Mv gaengh ndongc naaic baeqc lorqc. Nyanc gauh mbiauz mba'biei baeqc. Dauh naaiv njiec, naaiv njiec. Dauh naaiv njiec.